Aèng. Aèng, kopi. Bodoh, Bang. Ini, Bang. Minum. Izin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba operator sound system, bhâsa kènè', Jang. Treble-nya dibuka. Ding-ngèdingngaghi dhibi'. Ada gangguan suara. Coba sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto kalau diterjemah, "Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Waalaikumsalam. Èngghi, Kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. 4 hari yang lalu ada 20 kiai diundang langsung oleh Kemenkumham, èngghi ka'dinto Mahfud MD, bertemu di Grahadi Surabaya. Hadir saat itu Kiai Azaim Sukorejo. Saya lagi juga ada Kiai Husni Banyu Putih Tanggul. Ada juga diwakili dari Jember, Nuris Ki Muhyiddin. Kemudian dari Sidogiri, dari Genggong, Bondowoso juga alhamdulillah hadir satu kiai yang saat itu Kiai Malik Sanusi juga diundang di situ. Ada sesuatu yang mengejutkan. Tatkala hadir namanya menteri, ada intelijen itu sudah disiapkan 150 TNI. Ada juga Brimob yang lengkap dengan pakaian dan senjatanya. Masuk tanpa ada pemberitahuan, semua kiai tes swab. Ghulâ ngoca' ka kiai, "Kèng ghâdhâ', Kè. Saya mau tanya dulu. Saya diundang ke sini dalam rangka dialog kebangsaan." Ghulâ tanya ka Dokter Ente, "Arèya mon pas dhâggi' kiai positif, apa yang terjadi?" Ghulâ konjhângan malolo bân malem, yâ. "Arèya mon positif di mana ruang pertemuannya?" "Ada, Kiai, di sebelah." "Selesai pertemuan gimana kalau dianggap kiai yang positif?" "Ya, terpaksa kiai harus dikarantina." Bâdâ Kè Sattar saat itu juga. "Gimana, Kiai?" Ghulâ sè ngoca', "Enggak usah dites." "Tapi ini aturan, Kiai." "Lah, kalau ini aturan, saya keluar." Ghulâ ngoca' sanèka, "Saya diundang. Tapi kalau caranya begitu, saya keluar." Ghulâ nèser ka kiai sè laèn. Pas teppa' ka Kè Zaim, dinyatakan bahwa positif. Apa yang terjadi? Itu pembunuhan karakter, dan insya Allah Sukorejo akan ditutup garis lain dan tidak ada di pondok pesantren. Dhâddhi ghulâ antisipasi kadâ', arè bahaya arè dhâggi'. Ghulâ ngoca', "Enggak usah lah, Pak. Saya diundang. Jadi kalau bisa, katakan saja semua kiai itu sudah non reaktif, tidak ada yang corona." Akhirnya ketika masuk, nèka ghulâ ghi' masker, nèka sè masang kaulâ nèka Emil Dardak, "Kiai, semua masker akan saya ganti, Kiai." Kemenkumham, "Silakan, tidak apa-apa." Apa maksudnya Kemenkumham nèka? Mapolong kiai, pertama dia menangis. "Kè cè' sompek ka naghârâ. Saya langsung diutus presiden untuk bicara dengan 20 kiai yang saya undang hari ini." Maksudnya apa? Grafik pertumbuhan corona di Indonesia itu semakin meningkat, Kiai. Terros, sè kaseddhi apa? 80% masyarakat Indonesia itu tidak percaya corona. Sementara penyakit semakin banyak, masyarakat jhâ' ta' parcajâ. Ghulâ ghellâ' sakalè. Loh, kok tertawa, Kiai? Lah ya, kalau pemerintah hanya percaya medis, dana dihabiskan dengan dana medis, tidak lagi Indonesia percaya terhadap doa dan fatwa istighosah para ulama, bukan hanya Covid yang ada di Indonesia. Sebentar lagi akan ada makar, sebelum terjadi demo kemarin. Sebentar lagi akan ada gempa tektonik yang jauh lebih dahsyat dari ini. Caranya bagaimana, Kiai? Buka pengajian. Sholawatan juga dibuka kembali. Jangan percaya medis, tapi istighosah yang lebih dipentingkan oleh ulama. Lah, saya bagaimana, Pak? Mau ceramah, pengajiannya ditutup. Saya bilang begitu. Yang bagus bagaimana? Pengajian dibuka, kiai hadir, akan menyampaikan tentang hal yang tadi. Pakai masker, ada social distancing, ada juga cuci tangan, kan harus ada masyarakatnya. Buka, polisi jangan melarang, hadir juga. Kemudian yang tidak pakai masker, ya pakai masker, bawa masker. Saat itu kami dapat 300.000 masker ke Menkumham. Ya itu um ke masyarakat, ghulâ ngoca'. Akhirnya bagaimana? Alhamdulillah, untuk yang delapan kiai itu mendapatkan sambutan baik oleh menteri. Èsangoin agak banyak memang dari gubernur, dari kementerian. Bân ghulâ ta' èangghuy ghulâ. Anapa? Yang saya herankan, yang saya herankan, tadi malam itu ada dua pengajian yang digagalkan. Mana? Gumuk Mas, kemudian juga Sumber Jambi. Hari ini datang ke rumah, di Prajekan Cerme, Maulid Nabi juga sudah mulai digagalkan, tidak dibolehkan oleh kepala desa dengan Bapak Camat. Termasuk camat sekarang ndak hadir karena dia ketua gugus. Ndak mungkin hadir. Ndak kèra hadir. Lah, nèka sè kaseddhi kaulâ bân biyan sadhâjâ. Sangat sedih. Padahal Allah jelas menyatakan di Quran, "Ma kanallahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Ma kanallahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Wa ma kanallahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun." Allah tidak akan pernah menurunkan azab. Allah tidak akan pernah menurunkan bencana. Wa anta fihim, selama anta, kamu Muhammad, fihim, selalu ada di tengah-tengah mereka. Kaulâ nèngghu neng è tafsir. Apa yang dimaksud wa anta, bâ'en Muhammad, fihim, di dalamnya mereka? Ada dua tafsir ulama. Ulama pertama menafsirkan, selama masyarakat di suatu negara sekken ka ajhârânna Kanjeng Nabi, perintahnya dilakukan, dan kemudian larangannya dijauhi, maka Allah akan mencabut azab di daerah itu. Ada juga yang menyatakan, selama umat Nabi Muhammad cinta ka Rasulullah, setiap pertemuan dibacakan selawat sebagai bentuk mahabbah, kecintaan kepada Rasul. Mèlang arè sholawat, perkawinan sholawat, kemudian selamatan compo' sholawat, muslimatan sholawat, di mana-mana dibacakan sholawat, maka Allah akan menurunkan malaikat, akan mencabut semua musibah, termasuk virus yang ada di Indonesia. Nèka dhâbuna Allah è Qur'an. Dhâddhi, mon terro salamet, iyâ, iyâ, pabânnya' maca sholawat, pabânnya' istighosah ka Ghustè Allah. Dhâddhi, mon bâdâ orèng sè ngalarang maca sholawat, pangajiân, istighosah èpaburung, ini sebenarnya bukan orang yang mau mengamankan Indonesia, tapi dialah adalah pelopor menghancurkan bangsa Indonesia dari dalam. Itu pertama. Yang kedua, saya tanya ke Menteri Menkumham, dan saya 20 kiai betul itu. Saya berapi-api bertanya, "Pak, sebelum sampeyan Menteri Polhukam itu adalah Wiranto. Saat Wiranto hadir ke suatu acara dan dibacok oleh orang itu, apa yang terjadi? Siaran di televisi luar biasa bahwa Wiranto diserang oleh teroris dan langsung ditangkap itu. Tapi apa yang terjadi perlakuan hukum di Indonesia? Baru saja Syekh Ali Jabir. Itu bukan syekh yang bicara tentang politik. Dia diutus dari Madinah ke Indonesia hanya untuk memperbaiki bacaan-bacaan Al-Quran yang ada di Indonesia. Undangan ke Lampung, dia dibacok juga dengan orang. Langsung ada polisi yang menyatakan bahwa itu adalah orang gila. Kan berarti sudah mau ditangkap. Saya bilang, inilah ketidakadilan di Indonesia. Padahal di mata hukum semuanya sama. Wiranto atau Habib harus semuanya ditangkap yang membacok para ulama itu. Saya bilang. Terakhir, Pak, terakhir saya tanya ke Pak Mahfud MD. Kalau saya mau menghadap Bapak, semuanya di-swab. Padahal saya tahu dana swab itu minimalnya 1,5 juta per orang. 20 kiai ini berarti sudah tinggal berapa ratus juta yang harus di-swab di sini. Kemudian keamanannya luar biasa, Brimob dengan TNI. Lalu saya tanya, adakah anggaran untuk satu kiai, pengamanan kiai, satu polisi saja, untuk kemudian undangan, paling tidak menyelamatkan orang-orang tokoh-tokoh yang ada di Indonesia itu? Saya tanya gitu. Tapi kan ternyata tidak ada, Pak. Ghulâ ngoca' nga' nèka. Jadi sekarang ada banyak kekhawatiran. Orèng abhâjâng, bâ èpatè'è, èbunuh sebagai seorang imam. Dhâddhi ghulâ mangkèn nga'-lènga'an malolo. Enga' ghellâ' ghulâ pangajiân. Selalu menoleh ke belakang, tako' mè' bâdâ nyoco kèya. Mangkèn ghulâ bângal, karna binè' kabbhi ta' mungkin nyoco engko' rè. Palèng aghelluk rè ghemma' monjhât nyoco. Lah, terro èolok salam polè ghulâ, ngolok salam polè. Itu kejadiannya kemarin. Dhâddhi ghulâ sangat meminta memang, saya hadir juga ke Pak Irwan, saya telepon langsung. Kemudian saya juga hadir ke Kiai Sahrul, adâ' remma, Kiai. Pas notop pangajiân. Ghulâ kiai, empiyan kiai. Sè bânnya' onjhângnga ghulâ, Kiai, maaf, Ki. Ghulâ sè bânnya' onjhângnga. Saya bawa jadwal itu. Saya jawab, Pak. Ghulâ pèttong saarè, Kiai. Tujuh. Yang hadir itu masuk ke jadwal saya 820, tapi saya ndak mampu. Papètto' saarè, pagi, siang, malam. Nèka ommat empiyan sè bândhâ bâsa. Terus saya bilang, kalau tujuh satu hari berarti 70 10 hari. Satu bulan 210 lokasi. Saya dengar bahwa pengajian akan ditutup kembali. Ghulâ hadir dianggap menantang empiyan, ta' saè, Kiai. Tapi ghulâ ta' hadir, orèng pagghun maksa hadir. Artèna bânnya' sè ta' ètoro' nèka marèna empiyan. Saya sebagai kiai nggak enak. Dâ' remma nèka, Kiai. Terus, bhunten, Kiai, yang skala besar saja, ayo. Skala besar itu apa? Kiai kadhi Syubbanul Muslimin, At-Taufik, nga' Mattumbu, ada di alun-alun, sholawat bening, gitu bilangnya. Mon rammèya kadhi ka'dissa', Kiai, itu dikhawatirkan mereka tidak menjaga protap kesehatan. Dhâddhi, mon ghun pèra' enga' rèya, molodhân nga' rèya, mon ghun pèra' sekedar 400 kapasitas kayak gitu, ya ollè. Iyâ, mon Pak Camat ta' hadir polana rèya, iyâ Pak Camat sè ta' paham ka atoranna berarti. Ghulâ ngoca' nga' nèka. Dapat, boleh. Coma protap kesehatan cè' repot, sè amaskeran ta' bânnya'. Sè nomor dua, distancing juga tidak bisa. Mangkana, selama izin, empiyan tidak akan pernah selamanya dikasih izin pengajian. Sè bhâghus dâ' remma, ta' osa izin, laksana'aghi, aman, tidak akan ada penangkapan. Gitu aja caranya. Nèka ghulâ syuting, nèka dhâggi' ghulâ èambâ' nèng lorong. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ pengurus Muslimat NU, baik di kabupaten atau di kecamatan, yang barangkali tidak bisa sempat kami sebutkan satu per satu, karena ghulâ tako' dhâggi' bâdâ sè èkaènga'è, bâdâ sè ta' enga', sè èkaènga'è ta' enga'. Seolah-olah cinta saya berbeda gitu loh terhadap mereka. Sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Hadirin kaum muslimin, kaum muslimat, ya, muslimin bâdâ kèya du'ân, ya. Ghulâ jhât minta dampingin, ghulâ ngètèk molaè ghellâ'. Ghulâ ta' pernah pidato pas èkalèpong binè'an bânnya' ngarè. Molaè ghellâ' ghulâ, kan ajuba'an ghulâ molaè ghellâ'. Kamma sampèyan nganalè ghulâ pidato ajuba'an, kan ta' pernah. Lah mangkèn nèka ghulâ ajuba'an karena saking dâri tako'en ghulâ ngadhebbhi muslimat. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kemasan acaranya apa ini nih? Acaranya muslimat, rutinan muslimat iki. Setiap berapa bulan sekali nih? Setiap bulan. Pas mangkèn sanapa taon? 7 bulan iki. Pon. Nèka rutinan. Alhamdulillah, berarti rutinan berjalan mangkèn iki. Dan mudah-mudahan ke belakang tetap berjalan, Ibu Nyai. Tetap berjalan. Lah, kemudian yang kedua, dalam rangka sekaligus Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyai sèra Hajjah Rosyidah, kalau tidak salah. Siapa? Rosyidah. Ka compo', dan dia tahu betul bagaimana jadwal saya. Ghulâ cè' ngantisipasi, bândhâ bhâsa Jember, Banyuwangi, arè tako' mè' bâdâ larangan polè. Sehingga kemudian jadwal saya itu nyaris tidak ada di sini. Semuanya di Madura, Pontianak, kemudian Kalbun, Kalimantan Barat, terakhir Samarinda. Jadi jadwal ghulâ tahu betul dia. Tadâ' ko' la, mon molotan dâ' remma rè, Pak. Ngèrèng Kèyaè, parèngè bâkto muslimatan ka'ènto. Nyellin ya ghulâ ngoca'. Èngghi Kèyaè. Neng è dimma rè, Pak? È sabâ' è Palèran. Lakèn, bârâmpa orèng sè jhâng sobung ajunan ghun bâdâ. Aduh, ghulâ minta Ustadz Yusuf, Kiai, kemudian untuk mendampingi saya Haji Hafidi ya, tolong kok dampingi dâgghi' èngghi. Nah, para hadir, para rabu, dhâddhi ghulâ mon molotan penno, full. Can sapa tadâ'? Ghulâ molotan nèka dilelang. Dhâddhi mulai bulan Safar saya buka, yang mau saya lakukan maulid bulan Safar, yang mau tahun ini, kalau enggak 2003 saya bilang. Karena yang masuk 820. Akhirnya Safar mulai bâri' nèka pon bisa, 15 Safar ghulâ pon amolot. Kemarin saya di Senduro, Tengger malah. Ada yang Hindu malah, sè amolot. Dâ' remma sè tèma', Pak, nyongsang alam rè pèkkèr. Sè Islam ya, sè Tengger. Jadi lewat Sundoro, Lumajang ke atas. Nèka bânnya' pura, malah. Tapè amolot. Empèyan Islam? Endak, Yai. Bâ ma' amolot. Ghulâ sial sakalè ghini, rèng Islam dhibi' ya bânnya' èpaburung. Sè Hindu ya amolot. Pokokna mangkèn yal-siyalan, bâdâ apa satèya rè? Ma' pas nga' rèya, gitu loh. Pon, para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Kakencong ghulâ sami, amolot jhughân, sampè' tembus rasol penno nèka dalam rangka Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi. Tarè, Èbhu, sanajjhân nèka rutinan karna amolot, ghulâ bân biyân sadhâjâ moghâ-moghâ ollè syafa'atta Kanjeng Nabi. Anapa along-polong nga' nèka mon ta' kèng karna ngarep syafa'at? Èngghi napa bhunten? Demi Allah, Kè Malik bânnè ta' nemmo lako, Pak. Ghulâ abdhina pesantren bân arè. Ghulâ abdhina lembaga pendidikan bân arè. Santrè ghulâ abâli. Sanajjhân pon bâdâ virus corona, molaè sabbhân tangghâl 5 Syawal cè' pon abâli. Tadâ' sè bângal tes swab ka buko. Ada kemudian dari dokter sana, "Mau dites, Kiai, suhu?" "Sudahlah, Bu, sampean saya tes dulu. Semuanya harus 36." Ghulâ ngoca'. Pesantren saya, santri saya, kiainya 36. Coba sampean tes saya dulu. Tes, 36,4 ghulâ. Semua santri saya 36,4. Sekarang saya mau tes sampean, karena saya orang luar. Bâdâ polisina, bâdâ dokterna sakalè ghânèka, bâdâ TNI-na. "Sini kamu, saya tes dulu." Tes. Demi Allah. Ghulâ sumpah saat itu, dokter dhibi' 7,8. Akhirnya gimana? Sampean keluar. 37,8. Sampean keluar, gak berhak masuk pesantren. Karena santri saya sehat semua. Ghulâ ngoca', "Takerjhât, demi Allah, saya 36, Kiai." Tes lagi juga sampean. Sampean 37,8. Polisi ini tes ya, "Jangan pakai punya saya, punya sampean saja. Tes boleh." "Apa ma' tello' pètto' kabbhi, maaf, ghulâ pèlè mana bisa, mulai, tak sehat sampean," saya bilang. Jadi betul itu. Sampè' mangkèn, ta' endâ' maso' ka bengko, enjâ'. Mon nèddhâ' tanana kiai biyasa tèngghi suhu kok udah sama. Alhamdulillah sehat. Songket sehat ghulâ sobung. Sampè' mangkèn alhamdulillah masih dijaga oleh Allah Subhanahu. Lah mangkèn dâ' remma carana amolot ingin syafaat Rasulullah. Untuk apa, Kiai? Karena ghulâ bân biyân ghi' matè, ya, Pak, Bu. Andai saja setelah kehidupan tidak ada pertanggungjawaban, Jhâ' sakèngnga matè pas ta' èurus, iyâ ta' penting ada Nahdlatul Ulama rèya. Iyâ ta' penting bâdâ pangajiân muslimat. Arapa mon cè' la matè ta' èurus? Larep karep dhibi'. Èngghi napa bhunten? Napa bâdâ makhluk sè la matè ta' èurus? Bâdâ kèya sè ta' èurus. Rèng-ghârângan, wâng-ghuwâng, embi', ètèk, ajâm. Ghuru sobung urusna, ghuru. Mangkana sampèyan ta' osa ngajhâk embi' ka muslimatan. Èsoro noro' pangajiân ta' osa. Kenapa? Mereka tidak kena khitab. Mereka tidak kena perintah dari Allah. Yang kena perintah itu jin dan manusia. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya." Saya tidak ciptakan jin dan manusia agar mereka semua itu menyembah kepada Aku. Sobung, sobung èntok, sobung napa nèka? Ah, ghulâ bân sampèyan manossa, kan? Ah, ma' bâdâ sè ta' nyaot. Ma' sial, ko' teppa' ka apa ya, Dul? Ghulâ bân sampèyan manossa, kan? Syukuri saja, èngghi kè abdhina manossa. Syukuri, karena manusia itu makhluk yang terbaik. Sampèyan bhâghus, sampèyan makhluk yang terbaik. Allah sè adhâbu, "Wa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Aku ciptakan manusia, palèng bhâghus tang makhluk, iyâ manossa. Alhamdulillah. Ètèmbhâng kan nyèyor, bhâghusân sampèyan. Ètèmbhâng bhungkana sèngon, demi Allah bhâghusân sampèyan. Ètèmbhâng bhungkana pao, bhâghusân sampèyan. Napa kèya èkalana? Mon kan nyèyor selamanya di situ, hidup sampè' ghân matè, nèka neng kassa ta' bisa jhâlân. Mon sampèyan kan bisa ada pindah. Bâdâ drum band, selain nèngghu kabbhi kan nyèyor pagghun jhâng-manjhâng. Mon sampèyan kan bisa melangkah. Iyâ, satèya bâdâ neng pangajiân, lagghu' bâdâ è pasar la. Manusia itu elastis. Mon embi' arangka' malolo, mon sapè arangka' malolo, kan sini lagi. Tapi kalau manusia elastis. Asèla bisa, ngoncor bisa. Arè manossa rèya. Ajurukong bisa. Arè mon manossa. Nyalpang bisa. Nongngep bisa. Arè mon manossa. Bhender napa bhunten? Coba ghulâ tanya ka sampèyan, bâdâ embi' asèla? Enjâ' mè' bâdâ sapè ko' roko'an pas ngoncor sini. Sobung kan? Manusia elastis, terbaik manusia itu. Mangkana mon dhâddhi manossa, alhamdulillah. Yang ketiga apa, Kiai? Ada IQ, kecerdasan. Manusia sampai menjadi khalifah yang bisa mengatur alam karena manusia an-natiq, punya pikiran. Jârèya dengan kecerdasan manusia terciptalah mic nèka. Abhânta dinna' bisa amonyè dissa', hanya manusia yang bisa. Bâdâ embi' sè ghâbây salon? Enjâ' mè' bâdâ rèng-ghârângan ghâbây sound system dâ' iyâ. Dengan kecerdasan manusia terciptalah jembatan Suramadu. Jhârân ngoso', Pak, kuda. Ma' èbâghi ka manossa, yâ. Wong dari segi kekuatan, demi Allah, kowatan engko' can jhârân. Ma' ta' èbâghi ka engko' bân Pangèran untuk mengatur bumi itu. Jhârân ta' paham kalau manusia itu punya kecerdasan. Dengan kecerdasan akal manusia, manusia mampu menciptakan mesin otomotif. Dengan kecerdasan akal manusia, manusia mampu menciptakan mesin mobil yang kekuatannya diukur dengan kuda. Ketika tercipta mobil, maka diberilah nama Mitsubishi Kuda. Ada yang berbentuk Pajero, ada yang berbentuk double cabin Strada. Yang kekuatan kecepatannya diukur dengan kuda. Jauh jhârân, Pak. Ghulâ full tank, ghulâ mangkèn nyambi Pajero. Marè nèka ghulâ langsung jam 1 neng Kotakan, Situbanda. Kemudian jam 3 ghulâ langsung ka emma'. Neng Banyu Putih, tèmor Sokaraja. Nanti malam ghulâ masjid Tamanan. Dhâddhi ghulâ sekali berangkat, sekali dayung selesai. Ghulâ ta' molè nèka terros. Dhâddhi berkat sè dinna' rèya, noro' ka Banyu Putih, noro' ka Kotakan deh, dhâggi' noro' ka Tamanan. Possa' molè ghulâ, Pak. Mangkana, Bu, ma' nyaèna nèka pagghun raddhin sampè' mangkèn. Anapa? Karna ghulâ molaè akabin sampè' mangkèn, demi Allah, ghulâ ta' pernah nyoro atana' ka ma' nyaèna. Sampè' mangkèn. Arapa? Berkat ro bân malem bâdâ. Palèng soro aghuring engko'. Kan ta' atana' mon aghuring, yu. Dhâddhi napa can ghulâ ghellâ'? Manusia punya kecerdasan. Ghulâ bâri' ka Lumajang. Apidato neng As-Sunniyah. Ada Ki Ghanim Kencong, hol Ki Jauhari. Ghulâ pidato ka'assa bâri'. Ada banyak kiai juga. Full tank dâri Bendebesa ka Kencong Lumajang abâli lèbât Probolinggo, dâ' ngangsorra, yu. Dâ' ngangsorra Pajero. Itu yang dibuat oleh manusia. Coba addu bân jhârân. Dâri Bengko ka Sorbhâjâ. Palèng mon jhârân kan PLTU nongngep la, duh. Ma' santa'an bân ko' Pajero rè. Akal kecerdasan manusia melebihi yang lain. Ghi' napa bhunten? Barangkali burung juga sombong. Ma' èbâghi ka manossa, ya, jhâ' manossa ta' bisa ngabbher. Tapi dengan kecerdasan manusia, manusia mampu menciptakan mesin-mesin pesawat. Habibie dari Parepare, dari Indonesia, Menristek, mantan Presiden Republik Indonesia. Selama hidupnya Habibie itu mampu mendesain pesawat 364 pesawat. Ma' kènè'-kènè' cèthagghâ Habibie bisa aghâbây pesawat. Ta' tanto sè rajâ bisa aghâbây pesawat. Dhâng-kadhâng sè rajâ cèthagghâ aghâbây pentola bakso, lu'-ghulu'an. Ta' tanto. Habibie walaupun kecil mampu menciptakan pesawat. Orèng Bendebesa rèya, sè entara haji rowa, 18 bis, èonyot sèttong pesawat. Satu pesawat itu isinya 400 orang. Kalau Saudi Airlines, Garuda Airways yang dua kabin itu, wah, itu 800, Pak. Sèttong pesawat, 800 orèng. Bis rèng 60. Bayangkan, sè lèr-kèlèran dâri enna' rowa. Arep maso' ka sèttong pesawat. Satu orang itu bisa membawa barang 35 kilo. Sèttong orèng, kalè 800, berapa ton berat pesawat itu? Take off dari Surabaya, ngadurus terbang ka attas, tageppok bân mano'. Tagerjhât mano', "Ya Allah, ma' bâdâ sè rajâ'ân bân ko'." Akal pikiran manusia jangan dilawan. Ghi napa bhunten? Sè cerdas jiyâ. Bisa aghâbây, mon sè cerdas-cerdasan, iyâ berarti aghâbây pal-kapalan. Iyâ, mon sè cerdas-cerdasan, berarti aghâbây tor-motoran. Iyâ, ta' sabhendherra, Bas. Lah, mangkana, mon otek rè terro bârâs, mon otek rè terro cerdas, ayo kèbâ asojud ka sè aghâbây otek. Sèra? Allah Subhanahu. Pagghun abâli ka Pangèran. Sampèyan bârâmpa mon mellè otek? Sakalè èberri' cè' parosak, tadâ' polè, Pak. Memory card HP, memorinya yang ratusan giga, coba sampèyan mellè ratusan èbu. Itu yang 400 giga, ghâbây kaangghuyèpon ngessè'è rekaman YouTube, sampèyan ngessè'è foto-foto. Ghânèka ketika kemudian giganya habis, overload, sampèyan. Adâ', Pak, cekka', Pak. Kenapa? Bânnya' ghâllu la nyimpen. Sampèyan molaè lahir, memori otak sampèyan sampè' mangkèn normal. Sè po-seppo rè, ghi' tao ghi' ka kancana ghi' SD sabbhân. Duh, tang kanca rè sabbhân ghi' SD. Artinya apa? Memorinya ghi' bagus. Bârâmpa mon mellè otak jiyâ ka Pangèran? Mangkana opènè jhâ' padâ gentos jiyâ otak jiyâ. Sakalè gegar otak, ghemmet sampèyan nyongsang, Pak. Embana ya, wah, orèng mon la gegar otak, apa gegar ongghu otak enten? Gingsèr sakonè', Pak. Èkaloppaè la, embu'na ya binèna. Sè la èkaloppaè rè, tadâ' orèng abhânta. Itu gegar otak, tuh. Mateppa' gegar otak jiyâ jutaan, yu. Mangkana mon aghâbây otak bârâmpa? Andai saja kita beli kepada Allah, sampèyan ta' mampu, sampèyan. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Ghi napa bhunten? Èberri' mata sampèyan bân Pangèran, bârâmpa mon mellè? Maè kala' dep-kedebbhân malolo mellè ghulâ. Mata jiyâ indah. Bâdâ sè morka', bâdâ sè sipit. Tapè nganalè maghi sè sipit jiyâ nganalè. Trek gandhèng sè rajâ rowa. Sè gandhèngan, trek trebbhu sè rajâ rowa, maso' rè ka mata. Ya Allah, kobâsa Allah. Ghunong sè rajâ rowa èkanalè bân mata. La jhâ' sakènga mata rèya pas kodhu rajâ, mon ngabâs bhârâng rajâ. Ngabâs trek pas lanjhâng matana nga' trek. Mè' dâ' sè raddhin, biyan. Ghi napa bhunten? Makanya bersyukurlah kepada pencipta mata. Pas lebur matana sampèyan ghânèka. Sajân pas ècella'èn. Bulun mata jiyâ bâ èkampè' carapa dhi bâ meltas kata. Sangabâs sè lakè' bâ dep-keddhebbhân. Takerjhât, "Ya Allah, mènga' nodhâs satèya bân lè'." Luar biasa sennengnga. Kayak burung ababil. Yu ghânjhârân, yu ghânjhârân. Empèyan mon bân lakèna paraddhin. Ghulâ ngoca' ka ma' nyaèna. Ghânjhârân empèyan bâdâ è bhâdhânna empèyan, ghulâ ngoca'. Percantik saja kalau ada saya. Agresif gitu. Karena dua itu ada di suami, dua ada di Allah. Salat jaga, puasa dijaga, selebihnya wa ata'at ba'laha. Cobalah taat kepada suami, percantik dirimu hanya untuk kebanggaan suami. Ghulâ ngoca' nga' nèka. Ghulâ undangan ka Bangkok, ghulâ undangan ka Thailand. Neng è Thailand nèka, masya Allah, iyâ bânnya'an rèng Hinduna. Orèng kobâ bâr-lebbâr dâ'-kendâ'. Ghulâ dâpa' ka kassa', ta' bisa, pon. Pastè tangabâs, la. Karena semua yang ada di situ bâr-lebbâr. Ghulâ du'-nondu' iyâ ghâgghâr dâri lift, rowa. Adhu' budi nèka. Ghulâ mator ka Pangèran, "Ya Allah, sapora'aghi abdhina. Abdhina kodhu ngabâs mènè bi' samangkèn kènta." Iyâ ngabâs sakalè, lè dhing-bhendhingngaghi nga' apa lebbina. Akhirnya ghulâ segera beli celana yang seperti mereka pakai. Dâ'-kendâ', celana kendâ'. Mellè ghulâ sebagai oleh-oleh ke istri. Pakaiannya juga begitu. Pes-tepes rowa ghemma', enga' kain hero potè, pes-tepes. Mellè ghi ghulâ. Pulang dari Bangkok, Thailand, saya bilang, "Lè, nèka angghuy ghi, angghuy empèyan." Kebanggaan sih, lè ollè ka' èngghi. Di Juanda nggak dibuka, pulang ke rumah ya buka. Pas ètegghu', "Bâh, napa nèka, Ka'?" Kènè' kalebbar kendâ'. "Apa ma' mellè nga' nèka, empèyan?" "Bâh, ghulâ nganalè nga' ghânèka neng è Bangkok, è Thailand. Dan saya sedikit ada ketertarikan. Ketimbang ghulâ ngabâs rèng laèn, kenapa tidak sampèyan aja saya pakai ka' ghânèka?" Ghulâ baca sini, Ka'. Nèka kain, Ka', kain hero. Tepes kèya. Dan saya beli apa yang mereka pakai. Coba Anda pakai. Pas obu'na mèra è kassa'. Akhirnya ghulâ ngoca', "Empèyan pamèra ghi obu' ghi." Demi Allah. Saya masuk ke salon, saya merahkan beberapa gitu. Pikiran saya sesuai dengan apa yang dibicarakan Nabi. Bâ'na mon entar jhâlânan suatu tempat dan Anda kemudian ketemu dengan orang perempuan cantik dan itu menggoda Anda, pulanglah. Karena sebenarnya apa yang ada pada tubuh dia juga ada pada tubuh istrimu itu. Segera pulang. Dhâddhi ghulâ nyèmbhi nga' ghânèka. Akhirnya ghulâ marè konjhângan bân arè. Mon la kol 2 malem, ro. Mestè pon action ma' nyaèna, pon. Ngangghuy celana sè dâ'-kendâ', jiyâ. Anak sudah pada tidur. Ngangghuy kalambhi yang tembus you can see. Yang sedikit tembus pandang. Ghulâ molè dâri konjhângan ma' nyaèna pon ngangghuy nga' ghânèka. Makè kèyaè ngelorot nèka, Pak, ko'-songko' nèka. Aduh, Ma'. Coba saya buatkan kopi dulu, saya bilang. Saya buatkan kopi dulu. Ta' langsung sarèn, Ka', enten. Nèka nangghung ka subuh pon kol 3. Ghâbâyaghi kopi, pon. Marè ghâbây kopi, ma' nyaèna nèka ngangka' kopi, pamaloppa. Pamaloppa dâ' remma. Kotangnga èangghuy saparo dhâng-kadhâng bân ma' nyaè. Lah, itu kalau kepada suami ndak apa-apa, Bu. Itu pahala. Kaulâ ngoca' ka ma' nyaè, "Bâdâ napa ma' nga' nèka mangkèn?" "Ya, ta' napa, hanya sekedar, apa namanya, kejutan saja." "Oh, ghi pon, bagus," saya bilang. Lah, dhâddhi mèra nga' ghânèka kèya. Yang salah, mon sampèyan tèdung bân lakè, pahana calana Levi's. Tèdung bân lakè ana calana, sebbhu' sè ataè rantai ro sè èangghuy. Sampè' sè lakè wat-watan, "Ya Allah, ta' tao sè mokka' ko' mangarè, Lè'." Ghânèka dhusa, sampèyan. Sampè' subuh ro bhâghus ta' bisa èbukka'. Sampè' sè lakè ngoca', "Ya, gembok sakalè, Lè', ta' osa bukka' sakalè." Lah, dhâddhi rèng binè' rè paghâghâ, agresif kepada suami. Bibir sampèyan ghânèka pamèra. Lipstik itu pakai, tapi di hadapan suami nanti. Sehingga suami pulang dari undangan, suami pulang dari bekerja, takerjhât ngabâs bibir sampèyan. Duh, ya Allah, sih. Dan sira ada buah naga di hadapanku. Mula bibir ko' jhâ' buah naga, kala para' èkombi' berarti bân sè lakè. Jhâ' neng dâpor malolo. Sè lakè dâteng bâdâ dâpor, dâ' malè dâpor, Ka', kalowar ko' buru dâteng. Ta' marè, ya, ngocèk sambel ngan alè jhâ' bâ. Bâ' endâ' kadâ' enna'. Sè la èentarè bân sè lakè', "Ya Allah, maènga' Bu Tomang bibirrâ bân, Lè'." Sapa sè ngècco' Bu Tomang? Mangkana dhâddhi rèng binè' paraddhin. Dhâbuna Sayyidina Ali, "An-nisa'u karrayahin." Perempuan itu bagaikan bunga-bunga. Kènga'è, Lè'. Bunga, perempuan itu identik dengan bunga. Harum, segar, indah, semerbak, mewangi. Itu bunga. Dhâddhi sampèyan paro, oh. Oh, nyaman rèng binè' la mestè èghellu' bân rèng lakè'. Yang namanya perempuan pasti dicium. Makanya jangan kecewakan. Karakter suami pahami. Mon terro sampèyan èopèna bân sè lakè'. Arèya kan dhâng-kadhâng tadâ' iyâ. Mon entar ka mall, entar ka Bendebâsa kottha, ka lon-alon adhân-dhândhân. Sè la molè, daster sè buk-dhâbuk terros èangghuy. Iyâ bhender batik, kèng dâ' ghâmbhâr ogi sa'-paksaaghi. Sapa sè sennengnga sè lakè', ongan? Mon entar ka mall, Lippo Plaza, ka Roxy, Jember, pakè parfum. Sè tao pas sè ro'om sapa? Tatangghâna sè tao ka om-ro'omma sampèyan. Sè la molè, remason sè kora paghi ka bâdân. Sè la èghellu' bân sè lakè', alap-sanolap sè lakè', "Ya Allah, panas, Lè', panas." Ghi' nyaot sè binè', "Cap ellang mon jhâ' ka'jhât bâk panas." Mara la pateppa', adhândhân pateppa'. Karakter suami itu pahami. Karna rèng lakè' rèya ta' padâ ka rèng binè', torè sampèyan malè kacintain sè lakè' ghi. Sabâb rèng lakè' rèya masa-masa omor 40, omor 60, omor 50, 30 ka attas, 35, 40, ghânèka ada ghânjhâ kedua. Enjâ' ghâbâlâ sampèyan malè paham. Ghânjhâ kedua rè memaksa polè kaangghuy akabin, jiyâ. Dan itu yang bisa menahan hanya laki-laki. Duh, dâ' remma rè, Pak, arè. Mangkana sampèyan semakin jhâ' dhândhân sampèyan. Karena laki-laki ada lagi itu. Nga'-enga' nèka, nga'-enga' Yusuf nèka. Enga' Ji Hafidi, ji la molaè polè, buber polè, ji. Bâ, enten ongghuwân. Di sini. Ya wis, di sini dulu. Duduk di sini dulu. Nah, ghânèka kadâ'. Arè' dhuhur lagi. Aro bânnè orèng kasèt, rowa. Para hadir, para rabu, kèng kadâ'. Dhâddhi karakter pahami. Bâdâ rèng lakè' sè senneng ka lè'èrra binèna. Bân arè nyèyom lè'èr. Empèyan mon sanèka berarti sè lakè' senneng ka lè'èr, toraè pon, karakter itu. Ghi' lè'èrra semprot ka parfum. Malè senneng sè lakè'. Pon arè ngantem lè'èr tegger ngep-nongngep sè binè' ka ghu-bângghu. Iyâ, lè'èrra semprot. Bâdâ sè tandhâ ka lè'èr rèng lakè'. Nyorsor ka kopèngnga malolo bhender. Iyâ, kopèngnga semprot. Enten empèyan malè ècintaè empèyan bân sè lakè'. Bâdâ sè koma nyorsor ka kalèncap. Nah, bhender. Iyâ, kalèncapna semprot. Enten maksodda kabâlâ, Bu, ghulâ rahasiana ghânèka. Iyâ, mon ta' patè tao ka karakter, semprot kabbhina, yu. Kan ghi' ta' èpatemmo. Iyâ, monteng semprot. Karna rèng lakè' kadhung ngamok ta' jelas dimma sè dâi bân sè monteng dhâggi'. Èsot-kosot, "Ya Allah, ma' jân lempo bân, Lè'." Bânnè, Ka', jiyâ monteng bânnè mowa jiyâ. Apa kok tabâlik, tabâlik la ghellâ' bân la. Semprot kabbhi. Lah, kalau Anda tahu paham karakter itu, insya Allah biar selamat, akan dicinta dan disayangi oleh suami. Sana. Lè-mellè dari sini. Sana. Mana Kamil, Kamil? Boh, ngèdhâ Kamil. Lèbât budiyân, lèbât budiyân, Mil. Kamil ke sana. Lè-mellè, Mil. Lèbât budi, Mil, di situ ada. Lèbât budi. Ghulâ nyambi ana' sè nomer 4. Namanya Fakhri Zain Malik, dan itu terakhir. Langsung nyamaè Malik, Um. Cokop la ghândhèlan. Pon. Dhâddhi mon terro maso' sowarghâ nga' ghânèka, Bu. Sampèyan paraddhin. Untuk apa? Karna ghânjhârânna sampèyan bâdâ sè èlakè'. Ten ghulâ jujur bhâi. Rèng binè' ta' padâ bân rèng lakè', urusan perjuangan, lho. Orèng binè' nèka naqsu dinin wa aqlin. Agamanya tidak sama memang. Sampèyan bâdâ haid, ada menstruasi. Selama sampèyan haid, wallahi ta' ollè abhâjâng sampèyan, pon. Selama sampèyan haid, ta' ollè ngajhi Qur'an. Haram. Bânnè ghu ma' ta' ollè, dhusa, Pak. Mon èlakonè, jiyâ. Selama sampèyan haid, ta' ollè maso' masjid. Kenapa? Dikhawatirkan ada ceceran darah di masjid itu. Kan ta' padâ berarti. Mon rèng lakè' selamanya abhâjâng, yu. Mon rèng lakè' selamanya maso' masjid. Kenapa? Karena rèng lakè' ta' pernah haid. Mangkana sampèyan harus ngakalè ghânèka. Selama sampèyan haid, wallahi ta' ollè kapolong bân sè lakè'. Kabâlâ ka sè lakè', "Mas, maaf, Mas, saya ndak bisa loh, haid." Bu mara la, Lè', maaf, Mas. Mara la, kok, engko' ka sapa rè, Pak, misal. Saya harus taat kepada kamu. Tapi kalau sekiranya saya, Mas, pas nangtang parèntana Allah, dina, Mas, engko' mèlèya Allah bhâi, Mas. Kan dâ' iyâ. Kancèngè labâng, pon. Sè lakè'. Sènèngnga. La, Mas, ta' ollè, Mas. Sandal apa? Oh, kala', kala'. Jadi begitu caranya. Mèlana para rabu sadhâjâ, ghânjhârânna empèyan bâdâ sè lakè'. Empèyan taat ka lakè', empèyan matè, pas ridha sè lakè' ngoca', "Lè', berangkatlah. Tunggu aku di surga. Wallah, Lè', bâ'na ta' andi' dhusa ka engko'." Pangoca' dâ' sè lakè', "Engko' sayang bâ'na, Lè'. Semua dosamu akan saya ampuni." Empèyan sowarghâ, yu, mon sè lakè' ngoca' ka sanèka, yu. Tapè mon sè lakè' ngoca', "Dina bâ'na, matè bâ'na mon sè dâ' bâ'na. Bârâmpa kalè ko' bâri' ta' èberri' bâ'na, bâ'na jâ'." Yap-siyap bâ'na èamok malaèkat. Karena itu pelanggaran. Mon empèyan èajhâk sè lakè' pas ta' endâ', yu. Sampè' sè lakè' tertidur, la'anathal malaikatu hatta tusbiha. Maka sampè' tertidurnya sami, sampè' subuh malaikat melaknat perempuan itu tadi. Empèyan dalam sisi pelayanan harus bagus. Mangkana can ghulâ, ghulâ ghellâ' abhânta ghânèka, bânnè rang-ngarang, ghânèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Pon, parhatèn empèyan. Salebbina dâri jârèya apa? Perjuangan An-Nahdiyah nga' rèya-rèya. Shalawatan ayo entar, menunjukkan apa? Nèka sya'airillah, nèka syiar-syiar agama. Muslimat ka bârâ' ka tèmor makè ghidhong odhong can ghellâ'. Pakè mobil, bâdâ sè adârâ'. Kompak. Islam nèka luar biasa. Dan ini memang yang dikhawatirkan oleh negara lain. Selama Indonesia ghi' bâdâ pesantren, selama NU ghi' jâgâ neng Indonesia, muslimatan bergerak, Ansor bergerak, jamaah ghâghâ, sholawatan luar biasa neng lapangan, itu yang menggetarkan memang orang di luar Islam, musuh-musuh Islam, ndak akan masuk ke Indonesia. Mangkana mangkèn ghulâ sossa. Tatkala kemudian jarak sholat la èberri' bhenggheng, sholawatan sudah ditiadakan, pesantren mau dites swab semua, la ta' ollè abâli karena dikatakan ada COVID, virus. Bagaimana kemudian di Banyuwangi kemarin? Ta' ngèdhing kabhâr, Bang. Blok Agung kena 600. Gontor kena, sebagian juga ada yang kena. Ini sudah ke mana-mana nih, ya. Sakejjhâ' ghi' mungkin Nurul Jadid akan diberitakan begitu. Genggong, Sokaraja, harus pulang semua santri. Berarti sudah akan ada serangan balik dan akan menghancurkan Indonesia dari dalam. Ngaghâli, yu. Dhâddhi, torè anyo'on ka Pangèran. Moghâ-moghâ ghulâ bân empèyan dhâri pakowat ngadhebbhi mangkèn. Enga' Kè Malik dhâggi', mungkin ada berita, tes COVID Kè Malik positif, padâ rèng ngonjhâng alè. Pesantren soro molè kabbhi. Jhâ' jhâ' parcajâ, yu. Bâdâ pa-apa empèyan jhâ' jhâ' parcajâ kadâ'. Nyabis ka ghuru bân kèyaèna kadâ'. Lerres ajunan ta' ollè konjhângan kèyaè. Dan kemudian selanjutnya, Ibu, kan padâ terro maso' sowarghâ, ghi? Kè Malik hari ini ketemu, ini dari pengurus Nyai Lin, Nyai Rosyidah, Nyai siapa tadi? Sekretarisnya siapa, mana ya sekretarisnya? Itu semua hari ini kan ketemu. 2 tahun lagi, 3 tahun lagi belum tentu kita ketemu. Gini, mantan. Empèyan ta' osa tako' rasa tellu ka COVID. Sebelum ada COVID, ghulâ tanya, bâdâ rèng matè napa bhunten? Iyâ, sè la bânnya' rèng matè. Atau suatu saat umumkan di Indonesia bahwa Indonesia zero, 0% aman dari COVID. Cè' nang-tennang, bân, pagghun bâdâ rèng matè. Bhender, mantan? Karena kematian itu bukan penyakit. Kematian itu adalah batas kontrak kehidupan manusia. Mon penyakit bâdâ obat, ayo. Likulli da'in dawa. Apa penyakit corona sekarang ada? Bâdâ, pon. Sudah ada lima negara yang ngirim ke Indonesia, termasuk dari India. Mon obatta corona bâdâ, pon. Tapi yang tidak ada, vaksinnya belum. Vaksin ini kenapa? Pengebalan tubuh. Dhâddhi, mon vaksin la ètemmo, sakola'an èbukka' kabbhi dhâggi'. Kenapa? Karena walaupun ada corona, manusianya kebal sudah. Lah, vaksin tadâ'. Vaksin yang paling aman sekarang apa? Iyâ rèya masker. Ini yang paling aman. Kenapa? Kalau saya punya penyakit, ta' nolar ka empèyan. Mon empèyan andi' penyakit, ta' entar ka ghulâ. Sementara waktu sebelum ada vaksin. Vaksin itu apa, Kiai? Suntikan lagi. Suntik ka bâdân. Lah, nèka kèng ghulâ ghi' ta' endâ' mon suntik mangkèn. Karena belum ada pengumuman resmi dari pemerintah Indonesia. Nah, ri'-bâri'na rè bâdâ. Kol 2 malem, kol 3 malem, tiba-tiba pas entar ka pesantren. Nyuntik ka santrè, ta' èbâghi. Bâdâ apa? Ma' enga' PKI satèya. Kiai pas èsuntik, pas ta' temmo kalènger, tè matè polana jârèya. Lah, dâ' remma carana? Ah, dhâggi' kalau vaksin ada, itu pasti diumumkan. Lah, napa artèna, Kiai? Torè kèdingngaghi. Matè adalah sesuatu yang pas. Tako' ka matè ta' ollè, ghi? Bângal ka matè ta' ollè, bhender? Sè bhender bagaimana? Persiapkan kematian agar tatkala dipanggil oleh Allah, termasuk hamba yang diridhoi oleh Allah. Nah, nèka sè penting. Bilâ sè matèya, Kiai? Bu, sobung sè onèng sèra sè matèya. Tapè mon Kanjeng Nabi aberri' cèr-ancèr, "Baina sittin wa sab'in," omorra tang ommat rèya antara 60 bân 70 taon. Ghulâ mangkèn omor 50. 71 ghulâ lahir. Berarti 2001 ghulâ 50. Jhâ' sakèng ghulâ omor 60, maka berarti karè 10 taon sisa kontrak hidup ghulâ. Taon dâteng karè 9 taon kok la. Taon polè karè 8 taon la. Taon polè karè, jân maju ka omor. Empèyan jhâ' ngabâs ghulâ malolo. Empèyan pèkkèr kèya. Ah, ma' engko' malolo sè bitong omor molaè ghellâ'. Bâ, ghulâ 55, iyâ karè 5 taon, empèyan. Ghulâ 59, taon dâteng. Ghulâ 60, iyâ bulân-bulân satèya berarti. Apa ma' ko'-nako', ta' ko'-nako'na, karena kematian adalah sesuatu yang pas. Lah, sala matè dâ' remma kèya, dâ' règhâna, Pak. Iyâ, mon abâ' ghi' odi', Kè Malik èpawai. Enga' mangkèn nèka, ada 600. Mangkèn nèka ada 600 sepeda. Karena ta' èbâghi neng kotakan dhiyâ, neng pasarra sapè kotakan. Maka generasi muda nèka ngambâ' pon ka ghulâ neng ka'emma jhâlân sè kaceremmè rowa. Itu ada 600 sepeda, pawai, Kè. Ella ta' ollè, dhigghâl pon, Kè. Nèka molotan. Iyâ, ghi' molja. Kè Malik ghi' di kiyaè, kemarin di Patwal juga. Ya, mbok drum band. Wuh. Kalau itu bupati, satu sedan di depan, soro minggir kabbhi, monyè sirine. Kalau menteri, itu dua. Dua patwal. Kalau presiden, empat patwal sedan di depan, empat patwal sedan di belakang. Masih ada pasukan pengaman presiden. Dhâddhi, mon presiden dâtengnga ka acara, ada 150 Paspampres namanya. Ghânèka intel kabbhi, Pak. Jhângka'an presiden ètengghu. Tako' bâdâ bom, ah. Jeddhingnya satu bulan dikunci. Masuk kunjungan ke pesantren, jeddhingnya presiden mana? Kalau mau ke jeddhing, ini, Pak, langsung selot, Pak. Jangan ada yang masuk lagi. Makè lè orèngnga dhibi' ta' bisa masuk. Handuknya presiden mana? Semua ditanya. Sè alako neng è dâpor, roh, semua ditulis itu. Sampa'an sè massa' è dâpor. Catet kabbhi, Bu, Ibu. Dhâddhi mon presiden ngènom bâ plengngen, tangkep kabbhi dâpor. Sapa sè ghâbây tè, kan, dhi? Molja mon ghi' dhâddhi presiden. Tapè sala matè, yu, èbhendhem padâ. Bhender, ghi? Sala matè tidak ada perbedaannya. "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Nabi Adam èdhâddhiyâghi dâri tana. Ujung-ujungnya manusia kembali kepada asalnya. Èngghi nèka tana, ghi, Bu, ghi? Bhender, ghi? Èbhendhem mon rèng ka'dinto matè. Enjâ' mè' sabâ' tas nyèyor mon rèng dinna'. Otabâ sabâ' rombongnga bakso ghi bâlâ jhâlânan. Mon matè èbhendhem, kan? Anapa ma' èbhendhem? Karena yang bisa menahan bau busuknya manusia, iyâ tana rèya. Bâu orèng rè mon matè, yu. Kan ènyamaè mayyit, orèng mon dâ' errohna mayyit. Mayyit itu apa? Bangkai. Bangkai itu apa? Ya bhâthang. Kan dhuli bhendhem, Pak. Iyâ, mon ghi' odi'. "Mas, ghulâ mon matè kadâ' sampèyan kabin polè, ghi." Lah, ngoca' sè lakè', "Tidak mungkin lah, Dik, jangan bicara begitu. Nggak ada orang perempuan sebaik kamu itu." Kalau kamu mati, rasanya kehidupan saya juga tidak ada, berakhir sampai di situ." Pas ngoca' dâ' iyâ, coba pas matè sampèyan, akabin polè sè lakè' jiyâ. Adâ. Tadâ' yang seiya sekata rè tadâ'. Tapè mon bâdâ lakè, pas binè matè, pas anteng ta' nangès. Ghemma' ngabâs ka binèna malolo, pas ta' patè bânnya' bânta. Ghuru biyasana ta' akabin ongghu. Tapè mon bâdâ rèng binè', sè lakè' matè pas rè-corè kalambhina pas wat-watan, para' akabin polè sè binè' jâlongan. Apolè sè naè' ka attas pao, "Dhu, Ka', dhu, Ka', ma' matè bân, Ka'." Ha, para' akabin polè, nga' jijil. Lah, dâ' remma carana kèya? Lah, sala matè rè abi' dâ'. Pas tadâ' règhâna, pas. Bhendhem, Pa'. Èngghi napa bhunten? Mon sapè matè, mon sapè matè. Aro ghi' bâdâ sè mellè, dem-nyendemmin. Ghi' èbelli sapè matè, ro. Paju. Arapa? Kulit sapi laku. Kolè'na sapè ro sakilo 16.000. Mon dhing larangan 21.000. Ghâbây hadrak. Ghâbây gambus. Aro mon kolè', èghâbây tas dhâng-adhâng. Arèya mon sapè paju mon matè, mon empèyan matè. Sèra sè mellè kolè'na empèyan? Èghâbây hadra dhing. Sokona sapè makè ta' pernah sapatuwân. Sokona sapè makè ta' pernah kaos soko, ta' pernah sandal jinjing rowa. Tapè sapè mon èbelli, pas ketthok kokot, ghântong è pasar, laris manis terjual habis. Kenapa? Karena kokot mon èkellah dhâddhi kèkèl. Campor bakso, bakso kikil, campor soto, soto kikil. Ta' osa campor bakso, pos-pos kokotna nyaman rowa. Paju mon sapè. Coba orèng sè adu sapatu malolo jiyâ, sè kantor-kantor bân arè, sè akaos soko malolo bân arè, mon matè, coba ketthok ghânto'na, Bang. Ghântong è pasar, uji nyali, kemma ghârus bânto'na sapè kèra-kèra. Dinah makè la bettessa Syahrini mon la matè paghântong. Ta' paju, jâ'. Orèng buru kabbhi, ngghi napa bhunten? Colo'na sapè. Makè la kosengngan malolo ro. Èlot-jilot bân bibirra cè' bâji'. Tapè sapè mon matè, yu, èkerra' bibir, èrebbus, dhâddhi cingur. Campor rojhâk, rojhâk cingur. Ma' man-nyaman tellu. Rojhâk 8.000, ah, ècampor cingur, dhâddhi 15.000. Padâ nèng lèma kerra'. Ya, colo'na Kè Malik rèya. Makè la pidato malolo bân arè rèya. Mon matè kerra', pas bibir rebbus. Bâgi ka rèng paguwân dinna', ya. Congor Kè Malik rèya, congor Kè Malik. Sapa sè ngakan? Arè colo'na kèyaè ta' paju. Napa polè colo'na empèyan kabbhi, yu? Bâ iyâ, mar, sè mèkkèr tang colo' malolo. Arè kan padâ andi' colo' kabbhi rèya. Terakhir. Bunto'na sapè. Sayang kok sè tadâ' abhânta bân sè ato' bunto' rèya. Lakè'an, yu, enga' kaduwâ rèya. Arè andi' bunto'. È lem sarong rèng lakè' rè bâdâ bunto'na. Coba palè' ka budi jâ kènè nga' bunto'. Bhânten ongghuwân, kemma larang bân dhin sapè. Mon bunto'na sapè matè tok-kettok, rebbus, dhâddhi napa can biyân? Sop buntut, makanan favorit di rumah makan Lestari. Ghulâ ka Malaysia mellè, tadâ'. Ghulâ pidato dâri Johor, entar ka Genting Highland, sampè' ka Kuala Lumpur, nyarè sop buntut ma' tadâ'. Ayolah carikan, kok canai tok, canai, teh tarik apaan. Saya suka sop buntut. Nggak ada sop buntut Malaysia itu, Pak Yai. Ketika saya lihat menu, oh, bâdâ rèya. Apa ya? Sop ekor. Ekorè bunto' padâ bhâi kok engko'. Mangkana sè la kalowar bhender ongghu, bhidhâ nyama ghu, Mbak. Sop ekor. Dhâddhi, bunto'na sapè rèya tello kerra', 30.000. Larang. Coba dingkè lakè' rè mon matè. Ra'-kerra' jiyâ, Bah. Palèng dhâddhi tello kerra' jiyâ. Iyâ, mon rajâ lèma kerra' jiyâ. Iyâ, mon sè kènè' sakerra' satengnga. Sabâ' ka tobung patabâr, Bah. Ya, sop buntut, sop buntut. Sapa sè ngakan? Sè ghi' ta' kella celleng bâtthongnga jârèya. Artinya apa? Manusia itu enggak dilihat tubuhnya, manusia itu enggak dilihat kulitnya, warnanya, kecantikannya, tidak dilihat juga dari pangkat jabatannya, Tapi yang dinilai oleh Allah, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," siapakah amalnya yang terbaik di hadapan Allah. Mangkana cè' sennengnga mon pas andi' lakè bisa ngimamin, senneng ta' senneng? Mon pas andi' lakè bisa ngajhi Qur'an, senneng ta' senneng? Imami, Ka', 15 taon akabin bâ'na ta' pernah ngimami sakalè. Sampè' nangès sè binè', "Coba sekali-kali, Ka', jadi imam dalam kehidupan saya, Ka'." Karena èpaksa, buru jâgâ. "Iyâ, la, Lè', ora la." Paloros, paloros. Jhân sè binè', "Loros bân sapa yâ, adâ' orèng sakalè è budi, Ka'?" Ma' tèngrè nga' imam Masjidil Haram sakalè, Ka'. Sial yâ, ko' abhâjâng bân bâ'na. Mon sè lakè' pas takbir, "Allahu Akbar." Pas nyaman takbir. Takerjhât sè binè'. Arep nyapcap aèng mata, "Ya Allah, èghibâ ka sowarghâ ko' bân lakè." Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Senneng ta' senneng? Sè sossa mon andi' lakè. Sè la soro abhâjâng pas nèkangè ko'. Bâdâ sè nèkang, aduh. Can sè binè', "Ya Allah, bâdâ masalah lem sarong tang lakè." Mè' kèng la atellor polè, apa? Bâdâ sè dâ' iyâ pas rapet. Mangkana, sè palèng-palèngan mon andi' lakè, pas ta' towa takbir. Imamè, Ka', iyâ, Lè'. Allahu Akbar. Bânnè rèng NU. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can sè binè', mè' nga' rèng Jepang tang kaka' arè. Dhâddhi, mon ta' patè bhendher nga' jârèya, jhâ' pangimamin, terus nodhusi. Cari imam yang aqra, bacaannya bagus. Coba sampean ke Masjidil Haram, sampean mon ka Mekah, Abdurrahman As-Sudais, As-Suraim itu hafid. Dia hafal Quran, bacaannya menggoda. Ghulâ sebulan, tahun kemarin itu umroh sebulan, terro atarawihan neng ka'issa. Antep ka'issa, Pak. Sajus, Pak, èbâca, Pak. Mon tarawihan, sajus èbâca. Kobâsa, Pak. Anteng. Kenapa? Indah mendengarkan bacaan imam. Masjidil Haram, ngenalè ka Ka'bah. Pas bâcana cè' nyamana imamma. Kobâsa. Ta' èkaressa sajus. Mon pas neng è dinna'. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Can makmum ancor, pas. Ya dah. Mangkana sampèyan mon andi' ana' pacerdas, ghi? Mon terro andi' ana' cerdas, pasemangat. Lakona ghi semangat. Sè lakè', sè binè' padâ terrona. Hindarè mon ta' bhâreng terro. Enten nèka medis. Mon sè lakè' terro, sè binè' ta' terro, ta' bhâghus, anu, ta' patè cerdas. Padahal sè lakè' paya, sè binè' ngamok pè katoju', sè lakè', wah, lowat-lowatan palang-palang kok mon arè pas lè', deh. Jadi mon èsa paksa'aghi, lènglang ana'na, Pak. Iyâ bhender ngadhep ka bârâ', kèng jhâlân ka tèmor, dâggi'. Kabâlâ ta' endâ' biyan. Semangat. Sè lakè' semangat, sè binè' semangat. Pastikan ada tiga indikasi. Cerdas, dinamis, bhâjheng lakona. La malè semangat, empèyan adhândhân. Bâca'anna, Pa', mon terro dhâddhi ana' sè istiqomah, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibna syaitan ma razaqtana." Itu baca. Empèyan maca, yu, ghânèka, yu. Mon apolong. Baca. Iyâ, mon ta' tao maca jârèya, cokop maca, "Bismillahirrahmanirrahim." Tao, ghi' ta' tao maca bismillah. Iyâ, mon ta' tao maca bismillah, iyâ cokop maca bis, dâ' iyâ bhâi la. Rus-durus, Bang. Insyaallah, mon dhâddhi ana' lakè', dhâddhi sopir bis jurusan Situbondo Probolinggo, jiyâ. Iyâ, ghulâ andi' santrè kados Ustaz Yusuf, santrè compo' Beringin, ghâruwa rajina, dhâddhi pengurus muslimat kèya. Enten, juara provinsi Jawa Timur sabbhân. Bân-bân bârâmpa kalè mennang. Iyâ, ta' ètemmo kalèna, ta' tello kalè, pa' kalè mennang malolo, Mbah. Nèka sè neggu' ghulâ, ghulâ ghi' mondhuk. Ghulâ ghi' mondhuk Tanjung, Ki Yusuf sè ngèrèm ghulâ. Sè sa'-nyessa'aghi kalambhi ghulâ dhâng-adhâng. Marè sa-sassa molè, Pa'. Ghulâ noro' molè, kèlè dukanè bân abah sè nèka dhâng-adhâng. soro sassa molè bân. Dibâ'âna bân abâ'. Alhamdulillah, para rabu sadhâjâ. Mèlana para rabu sadhâjâ, mon can ghulâ, mon andi' ana', ajhâri dhibi'. Dhâddhi ontong sampèyan mon bâdâ kèyaè. Mon ghi' bâdâ pesantren, mokka' sujud syukur sampèyan. Alhamdulillah. Sè wajib ngajhâri ana', wallahi sampèyan, yu. Bapa' èbun dhibi' sè wajib. Kecca'an dhibi' sampèyan, sè aghâbây sampèyan, sè nyaman sampèyan. Sè ojhâng sampèyan. Sè ngangsor ghi' sampèyan. Ma' sala macerdas sè bâgi ka kèyaè. Tèghâr biru kèyaè morok. Sampèyan kala' ko'-roko'an roja ghi' bengkona. Kèyaèna morok dâri ghu-lagghu sampè' malem. Sala cerdas ollè 5 taon, èkonè'è, pas. Sala pènter, èberri' sè ghendheng polè kèyaè. Kan kèyaè bânnya' matè dâ-ngodâ, ya, nga' rè. Èberri' bek-sarebbek malolo kèyaè. Dhâddhi mon ghi' bâdâ kèyaè mokka' langghâr, morok ana' sampèyan, sujud syukur, alhamdulillah. Ghulâ mon ta' kèng dhâddhi ana'na kèyaè, rassana ghulâ ta' sanggup majâgâ pesantren. Enten ongghuwân. Abah sèdhâ langsung ghâgghâr ka ghulâ. Embah Kè Marwiya. Embah Kè Marwiya nèka para rabu sadhâjâ, majâgâ pesantren, sèdhâ lanjut abah. Abah, iyâ kancana Kè Hosnan Taha. Beliau dulu yang menjadi pengurus Nahdlatul Ulama. Ya, lahirlah juga putranya, ada Hasyim, ada Sep. Nèka bâdâ rajina Gus Sep, rè. Dimma? Nah, tuh ada nelpon ghellâ'. Bâdâ rajina ghulâ, kè. Oh, iyâ. Ghulâ ta' pernah tatemmo. Tapi paling tidak beliau adalah cucu dari pendiri Nahdlatul Ulama yang juga ada di Bondowoso ini. Akanca bân abah, jâ. Mangkana abah sèdhâ langsung ghâgghâr ka ghulâ, Pa'. Pottrana sè lakè' ghulâ bi'-dhibi'ân. Arè mon ana'na kèyaè, ghendheng ta' ghendheng, dhâddhi kèyaè, Pa'. Ta' osa pèlèyan, langsung dhâddhi pangasuh kok, sakalè. Soko nyaman dhâddhi pangasuh pesantren. Macerdas ana' dhibi' rèpot, mapènter ana' dhibi' rèpot. Ana'na tatangghâ ètompo'è bungko. Orèng jhâ' lèlèr-mellèr sè ètompo'è bungko. Ya, bâdâ Yusuf, ya, dâ' masjid kan bâdâ rambutan kok kan. Bhungkana pao pesantren nèka bânnya', yu. Mon ghi' masa abah, ghi' masa almarhum, demi Allah, ketakziman santri luar biasa. Sèttong tadâ' sè èlang pao. Kenapa? Karena takzim. Sampè' ramè-raè bhungka, Pa', tadâ' sè ngala'. Ghâgghâr pao èbâcco bân santrè, subuh dâpa' ka kèyaèna. Bâdâ pao ghâgghâr, kèyaè. Ta'at luar biasa. Sabbhân. Mangkèn ghulâ sè dhâddhi kèyaè. 5 taon ghulâ ta' molong pao sakalè mangkèn, yu. Po, ma' lèr-mellèr ghâllu satèya. Rombongan naè' ka attas pao. Bâdâ sè mè bujâ, pettès. Pas èkarojhâk è attas pao. Mè' bâdâ tako'na satèya. Jhâ' tatemmo bân ghulâ dâ' tako', mè' karojhâk, Cong. Saè, kè, colo'na saè bâdâ kong. Ma' kèyaè ta' pamèlo sakalè bân molaè bi' bân. Ghulâ mon naè' ghi' masa almarhum, pacca' almarhum. Bâdâ pacca' mon Kè Marwiya, mon abah sandal biyasa. Naè' ka masjid, rebbhu'ân mateppa' tètèna kèyaè. Kalau dulu. Kenapa? Barokah yang dicari. Dulu barokah, bânnè nyarè cerdas. Apa hubunganna mateppa' sandal bân cerdas? Tadâ'. Barokah, maghâmpang kèyaè. Pola molaè ka masyarakat èpaghâmpang rejekkèna bân Allah. Kèyaè naè', Kè As'ad Syamsul Arifin pidato è compo'. Demi Allah, rebbhu'ân. Ojhân sakalè ghânèka. Sandal kèyaè nèka gheddhâ'-gheddhâ' èghellu' bân orèng. Terro barokah. Mangkèn adâ' nga' nèka, Pa'. Sandal ghulâ, ghuru, segghut bâdâ è adâ'na beddhuk lakè' bu-subu. Kan berarti ènjhâm lem-malem. Ghulâ korang ajhâr ongghu na'-kana'. Ghulâ dhibi' sè ngonè'è ka adâ'na beddhuk lakè'. Mangkana ghulâ teppa' entar ka Madhurâ ghi' bhuru. Pa' arè ghi' bhuru ka Madhurâ, bâdâ sè nangès. Ghulâ toron dâri masjid, bâdâ sè ma' tèghâr pa' arè, Kèyaè. Dâri dimma, bân? Dâri Bungatan abdhina, Kèyaè. Abit mondhuk. Bhunten, karè ollè 5 bulân. Santrè anyar, bân. Èngghi, toron. Ah, sapa mateppa' tang sandal? Abdhina, Kèyaè. Engko' 5 taon, Cong, tadâ' sè mateppa' tang sandal. Bân santrè anyar la bisa mateppa', bân. Tegghu' bân ghulâ jârèya. Bagus, Na', bagus. Toron ghulâ. Bâh, ma' becca' tang sandal, Cong. Ngampong sakejjhâ' ghi' bhuru kèya, bâh. Tegghu' bân ghulâ jârèya. Lalah ta' bagus kèya bân, Cong. Arèya sè matè pèsan tang sandal bân lagghu. Oh, ma' cè' cermet satèya. Mangkana. Pon, nga' nèka bhâi. Ghulâ langsung kol 1 nèka acara walimah neng Kotakan, Kotakan Situbondo. Ghulâ langsung nyo'on pamit mangkèn. Dhâddhi, dan untuk pengurus Nahdiyah, Hajah Rosyidah, engko' mon èjhâng muslimat, segghut la. Jadi kapan saja butuh, ghulâ bisa èjhâng bi'en. Kala nyaman. Yang penting waktunya minta ke saya. Sabâb mon kadhung bhândhungan nga' Pontianak, yu, hak ya. Kalau yang Pontianak itu sudah bayar duluan, Bu. Dhâddhi ghulâ katello sè berangkat ka Pontianak, pesawat tiket sudah beli. Ghulâ marè tes swab pon. Karena nanti di bandara saya dikarantina 2 jam. Dari Bandara Juanda ka Jakarta kadâ' transit. Karantina polè ghulâ 2 jam. Dhâddhi pon mellè ghânèka. Dhâddhi mon jhâng-onjhâng pas teppa' ka sè Kalimantan, 15 juta pon majâr ka ghulâ. Iyâ ta' arapa NU ngonjhâng makè ngosojji ta' arapa, kor ghântè'an kadâ' 15 juta. Èpabâli polè. Kan sanèka. Dhâddhi ghulâ ngoca' ka Hajah Rosita, "Torè pon, kor noro' bâkto ghulâ insyaallah bisa." Nah, hari ini hanya jam 9 bisanya. Ghellâ' kol 9 ghulâ dâteng. Tapè karna ghi' bânnya' acara, ghulâ ngènom ghi' neng è dâlem, sambi senneng ngabâssaghi nèka bânnya'. Oh, berarti bâdâ sè bângal mabâdâ pangajiân. Mangkèn nèka ghellâ' ngoca' pabhurungnga polè, tapè lanjut, terrossaghi bhâi la. Ah, ma' jân para' tadâ' polè. Ghulâ cè' pèkkèran ta' nyaman, Mas. Satèya bulân apa? Sapar, ya? Bulân Sapar, sat, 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 lampun ya, bhurung, berarti Molod èpatadâ' polè Indonesia, ya. Tapè moghâ-moghâ enten, ghi, yu. Muslimat akan terus berjalan, apapun nanti yang terjadi. Wah, misalnya bâdâ sobung sè endâ' kèyaè, ghi, èonjhâng karna tako', ghulâ onjhâng, ghulâ hadir. Ngaghâli, ghi? Kecuali ghulâ ètangkep, ghi, ghulâ konè'èn ka anu, ya. Pangajiân neng dhisa. Ta' osa konè'èn, pon neng lowar, sampèyan ghulâ pidato di dalam penjara, rowa. Moghâ-moghâ rajâ manfaata. Semua kiai, coba sampèyan pejuang mana yang tidak pernah di penjara? Abah ghulâ, Kè Dhofir Salam, sampai dipotong lidahnya. Karena alim Kè Dhofir nèka, pejuang Nahdlatul Ulama dari Jember, nèka kaka'na Kè Ahmad Siddiq. Abah ghulâ, mattowa ghulâ. Èpotong lidahnya sampai dia tak bisa morok dan ditahan selama 11 hari. Di mana? È Karesidenan Besuki. Cè' la biyasa kèyaè panga' jârèya-jârèya. Nabi Yusuf ètahan, biyan, sè dhâddhiyâ rajâ. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berapa kali mau dibunuh dengan Abu Lahab, Abu Jahal. Tèghâr ngalaghi jhurâng, kèng Abu Lahab ghâghâr dhibi' ka jhurâng èkaloppaè. Lah, ghulâ bân sampèyan biyasa, perjuangan itu biasa. Nga' nèka-nèka biyasa. Tapè moghâ-moghâ ghulâ bân sampèyan aman, ghi, Pak, ghi? Pon. Arè bâgi sapa, rè? Arè, iyâ la para' ngala' kabbhi, rè, la, nga'-lènga'an, rè. Ko' sial, ko' mè' ojhân, ma' nga'-lènga' kabbhi. Bong-jembong, rè. Engko' tagentos karèya, ghi' buru. Ma' èsabâ' ka dâ' enna', ko' cè' sakè' ngabâssaghi apa. Teppa' karè lanas, pas teppa' ka lanas. Sè sakèng karowa bhâi kan ta' parapa, jâ. Ghi, pon, moghâ-moghâ rajâ manfaat, ghi. Saka'ènto bisaos dâri kaulâ, korang lebbi nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.